¿Cómo se dice? Ten cuidado. ¿En inglés? Be careful. ¿Cómo se dice? Cuídate. ¿En inglés? Take care. ¿Cómo se dice? No te vayas. ¿En inglés? Don't go. ¿Cómo se dice? Vamos. ¿En inglés? Let's go. ¿Cómo se dice? No te preocupes. ¿En inglés? Don't worry. ¿Cómo se dice? Llámame. ¿En inglés? Call me. ¿Cómo se dice? Estoy ocupado. ¿En inglés? I am busy. ¿Cómo se dice? Me enfermé. ¿En inglés? I got sick. ¿Cómo se dice? Sé paciente. ¿En inglés? Be patient. ¿Cómo se dice? Sigue adelante. ¿En inglés? Keep going. En inglés. ¿Cómo se dice? Estás tarde. You are late. ¿Cómo se dice? Me tengo que ir. En inglés. I gotta go. ¿Cómo se dice? No estoy seguro. En inglés. I'm not sure. ¿Cómo se dice? No estoy ahí. En inglés. I'm not there. ¿Cómo se dice? Entiendo. En inglés. I understand. ¿Cómo se dice? Eres increíble. En inglés. You are amazing. ¿Cómo se dice? Déjame intentar. En inglés. Let me try. ¿Cómo se dice? Es hora de irnos. En inglés. Time to go. ¿Cómo se dice? No vuelvas. En inglés. Don't go back. ¿Cómo se dice? Te necesito. En inglés. I need you. ¿Cómo se dice? Hoy. En inglés. Today. ¿Cómo se dice? Ahora. En inglés. Now. ¿Cómo se dice? Siempre. En inglés. Always. ¿Cómo se dice? Nunca. En inglés. Never. ¿Cómo se dice? Grande. En inglés. Big. ¿Cómo se dice? Pequeño. En inglés. Small. ¿Cómo se dice? Caliente. En inglés. Hot. ¿Cómo se dice? Frío. En inglés. Cold. ¿Cómo se dice? Rápido. En inglés. Fast. ¿Cómo se dice? Lento. En inglés. Slow. ¿Cómo se dice? Feliz. En inglés. Happy. ¿Cómo se dice? Por favor. Please. ¿Cómo se dice? Muy bien. En inglés. Very good. ¿Cómo se dice? Muy mal. En inglés. Very bad. ¿Cómo se dice? Muy rápido. En inglés. Very fast. ¿Cómo se dice? Muy lento. Very slow. ¿Cómo se dice? Muy feliz. Very happy. ¿Cómo se dice? Muy triste. En inglés. Very sad. ¿Cómo se dice? Muy alto. En inglés. Very tall. ¿Cómo se dice? Muy bajo. En inglés. Very low. ¿Cómo se dice? Muy grande. En inglés. Very big. ¿Cómo se dice? Muy pequeño. Very small. ¿Cómo se dice? Muy caliente. Very hot. Muy frío. Very cold. ¿Cómo se dice cama? En inglés. Bed. ¿Cómo se dice silla? En inglés. Chair. ¿Cómo se dice mesa? En inglés. Table.
¿Cómo se dice lámpara en inglés? Lamp. ¿Cómo se dice taza en inglés? Cup. ¿Cómo se dice tenedor en inglés? Fork. ¿Cómo se dice cuchillo en inglés? Knife. ¿Cómo se dice plato en inglés? Plate. ¿Cómo se dice cuchara en inglés? Spoon. ¿Cómo se dice museo en inglés? Museum. ¿Cómo se dice iglesia en inglés? Church. ¿Cómo se dice frigorífico? Fridge. ¿Cómo se dice yo soy en inglés? I am. ¿Cómo se dice yo fui en inglés? I was. ¿Cómo se dice yo tengo en inglés? I have. ¿Cómo se dice yo tuve en inglés? I had. ¿Cómo se dice yo hago? I do. ¿Cómo se dice yo hice? I did. ¿Cómo se dice yo digo? I say. ¿Cómo se dice yo dije? I said. ¿Cómo se dice yo voy? I go. ¿Cómo se dice yo fui? I went. ¿Cómo se dice yo sé? I know. ¿Cómo se dice yo supe? I knew. ¿Cómo se dice buenos días en inglés? Good morning. ¿Cómo se dice con permiso en inglés? Excuse me. ¿Cómo se dice ¿cómo estás en inglés? How are you? ¿Cómo se dice vamos a salir en inglés? Let's go out. ¿Cómo se dice te amo en inglés? I love you. ¿Cómo se dice te ves genial en inglés? You look great. ¿Cómo se dice tienes razón en inglés? You're right. ¿Cómo se dice mucho gusto en inglés? Nice to meet you. ¿Cómo se dice no sé en inglés? I don't know. ¿Cómo se dice no hay problema en inglés? It's not a problem. ¿Cómo se dice Dios te bendiga en inglés? God bless you. ¿Cómo se dice no importa en inglés? Never mind. ¿Cómo se dice suéltalo en inglés? Drop it. ¿Cómo se dice estás tarde en inglés? You are late. ¿Cómo se dice invito yo en inglés? It's on me. ¿Cómo se dice no sé? I don't know. ¿Cómo se dice te extraño en inglés? I miss you. ¿Cómo se dice interminable en inglés? Never ending. ¿Cómo se dice aquí lo tienes en inglés? Here you are. ¿Cómo se dice me da igual? I don't care. Déjame correr. Let me run. Déjame trabajar. Let me work. Déjame dormir. Let me sleep. Déjame caminar. Let me walk. Déjame entrar. Let me in. Déjame salir. Let me out. Déjame bailar. Let me dance. Déjame hablar. Let me talk. Déjame quedarme. Let me stay. Déjame hablar. Let me speak. Déjame terminar.
Let me finish. Déjame jugar. Let me play. Déjame intentar. Let me try. Déjame ayudar. Let me help. Déjame leer. Let me read. Déjame ir. Let me go. Déjame saber. Let me know. Déjame comer. Let me eat. Para mí, for me. Para ti, for you. Para ella, for her. Para todos, for all. Para nosotros, for us. Para niños, for kids. Para él, for him. Para todo el mundo, for everyone. Para el trabajo, for work. En venta, for sale. En renta, for rent. Gratis, for free. Para después, for later. Por ahora, for now. Por un momento, for a while. Por diversión, for fun. Por Dios, for God's sake. Por ejemplo, for example. Por ahí, allí. Around there. Por aquí. This way. Por cierto. By the way. ¿Cómo se dice conmigo en inglés? With me. ¿Cómo se dice para mí en inglés? For me. ¿Cómo se dice contigo en inglés? With you. ¿Cómo se dice para ti? For you. ¿Cómo se dice con él en inglés? With him. ¿Cómo se dice para él en inglés? For him. ¿Cómo se dice con ella? With her. ¿Cómo se dice para ella? For her. ¿Cómo se dice con ellos? With them. ¿Cómo se dice para ellos en inglés? For them. En inglés, ¿cómo se dice? Me voy. I'm off. ¿Cómo se dice? Espérame. En inglés. Wait for me. ¿Cómo se dice? Hazlo. En inglés. Do it. ¿Cómo se dice? Hazlo ahora. En inglés. Do now. ¿Cómo se dice? Sígueme. En inglés. Follow me. ¿Cómo se dice? Día libre. En inglés. Day off. ¿Cómo se dice? ¿Tú puedes? En inglés. You can. ¿Cómo se dice? Muy barato. En inglés. Very cheap. ¿Cómo se dice? Muy caro. En inglés. Very expensive. ¿Cómo se dice? Mírame. En inglés. Look at me. ¿Cómo se dice? Yo puedo. En inglés. I can. ¿Cómo se dice? Yo tengo. En inglés. I have. ¿Cómo se dice? Yo hago. En inglés. I do. ¿Cómo se dice? Yo sé. En inglés. I know. ¿Cómo se dice? Yo doy. En inglés. I give. ¿Cómo se dice? Yo debo. En inglés. I must. ¿Cómo se dice? Yo pienso. En inglés. I think. ¿Cómo se dice? Yo tomo. En inglés. I take. ¿Cómo se dice? Yo doy. En inglés. I give. ¿Cómo se dice? Yo vengo. En inglés. I come. ¿Cómo se dice? Yo hago. En inglés. I make. ¿Cómo se dice? Yo miro. I watch. ¿Cómo se dice? Soltero. En inglés. Single.
¿Cómo se dice casado en inglés? Married. ¿Cómo se dice esposo en inglés? Husband. ¿Cómo se dice esposa en inglés? Wife. ¿Cómo se dice novio en inglés? Boyfriend. ¿Cómo se dice novia en inglés? Girlfriend. ¿Cómo se dice amigos en inglés? Friends. ¿Cómo se dice niños en inglés? Boys. ¿Cómo se dice niñas en inglés? Girls. ¿Cómo se dice pareja en inglés? Couple. ¿Cómo se dice poder en inglés? Can. ¿Cómo se dice podría en inglés? Could. ¿Cómo se dice puede que en inglés? May. ¿Cómo se dice voluntad en inglés? Will. ¿Cómo se dice haría? Would. ¿Cómo se dice deberá en inglés? Shall. ¿Cómo se dice debería en inglés? Should. ¿Cómo se dice debe en inglés? Must. ¿Cómo se dice tener en inglés? Have. ¿Cómo se dice do en inglés? Hacer. ¿Cómo se dice padre en inglés? Father. ¿Cómo se dice madre en inglés? Mother. ¿Cómo se dice hermano en inglés? Brother. ¿Cómo se dice hermana en inglés? Sister. ¿Cómo se dice tía en inglés? Aunt. ¿Cómo se dice tío en inglés? Uncle. ¿Cómo se dice hijo en inglés? Son. ¿Cómo se dice hija en inglés? Daughter. ¿Cómo se dice abuelo en inglés? Grandfather. ¿Cómo se dice abuela en inglés? Grandmother. ¿Cómo se dice no llegues tarde en inglés? Don't be late. ¿Cómo se dice perdí mi camino en inglés? I lost my way. ¿Cómo se dice buen trabajo en inglés? Good work. ¿Cómo se dice espérame en inglés? Wait for me. ¿Cómo se dice déjame pagarlo en inglés? Let me pay it. ¿Cómo se dice con permiso en inglés? Excuse me. ¿Cómo se dice confío en ti en inglés? I trust you. ¿Cómo se dice vamos a salir en inglés? Let's go out. ¿Cómo se dice estás tarde en inglés? You are late. ¿Cómo se dice nobody comes en inglés? Nadie viene. ¿Cómo se dice ojos en inglés? Eyes. ¿Cómo se dice cabello en inglés? Hair. ¿Cómo se dice cabeza en inglés? Head. ¿Cómo se dice rostro en inglés? Face. ¿Cómo se dice orejas? Ears. ¿Cómo se dice nariz en inglés? Nose. ¿Cómo se dice boca en inglés? Mouth. ¿Cómo se dice labios en inglés?
Lips. ¿Cómo se dice? Rodillas. ¿En inglés? Knees. ¿Cómo se dice? Corazón. ¿En inglés? Heart. ¿Cómo se dice? Piernas. Legs. ¿Cómo se dice? Cejas. Eyebrows. ¿Cómo se dice? Estoy aquí. ¿En inglés? I'm here. ¿Cómo se dice? Contigo. ¿En inglés? With you. ¿Cómo se dice? Para ti. ¿En inglés? For you. ¿Cómo se dice? Ya voy. ¿En inglés? I'm coming. ¿Cómo se dice? Bien hecho. ¿En inglés? Well done. ¿Cómo se dice? Cuídate. ¿En inglés? Take care. ¿Cómo se dice? Déjame ir. ¿En inglés? Let me go. ¿Cómo se dice? Estoy triste. ¿En inglés? I'm sad. ¿Cómo se dice? Háblame. ¿En inglés? Talk to me. ¿Cómo se dice? Es mi culpa. ¿En inglés? It's my fault.